Upon say we protest, we just show am say we dey vex, say things no dey go well for the country. And China, abi one company for China, come go seize president private jet. Ah ah. E no reach how many days? Na him president go buy new jet. That jet, almost 200 billion Nigeria naira. How many we be for Nigeria? No, if you buy 200 billion, almost 200 billion naira jet, how many will come be for Nigeria? Okay. According to census for many years ago, they say we'll be over 200 million. But we believe I say we'll be 500 million Nigeria now. Okay. If they say make they carry that 200 billion put for ground, make they start dey share, make they just dey share. You know say each person fit dey with 5 meter. Hey! Abi na me dey over calculate. Na wow. Each person fit dey with over 5 meter. We don dey, everybody don be boss. Ah! Yes. But why not? They no fit think am like that now. They want make some still dey poor and make nothing dey work for another, so that the rich go always dey get rich. So, no judge me o, na me just dey think like that o, because I just say make we dey do things rightly sha. God have mercy upon us. Over 200 billion, and we get three jets wey they say they seize somewhere. Wetin do those jets? They get problem. They no get problem. So carry almost 200 billion. Billion. E come like say billion no come get level for this country again. Maybe they talk, go on, they talk. E never tey. Oh, Davido father just carry 1 billion give church. Wow, it's a good one. I love that. For what? 1 billion. They just dey call 1 billion these days like say na 1 million naira. Na you do this one. You crash well well. Na wow. Some people too do am.